Tulaitak pen maw, khuahun votna hanga maw, i banga le, i ci sak keu e maw, i khitulte khi a hang nang thum maw, hong gen ding hi. Ciang tua pen, bang hanga khitul khi, tua i khitul khi pen maw, tabahuah tawh, kal nih sung bang ci dana bawl ding ci maw, hong gen ding hi. Nang a sa maw, fal khawng hong bit teh, en tui kidawn zo lo e maw. Tui pen pongmana nung lama nisat lai dana i dawn dana en dawn lo nawn lo i mana i cingsak keu ina i vunte zong keu sona tua teng tawh amah pen i dana om kik thei lo na puak kham maw. Tua nambat khat. Nambat nihna pen maw vitamin B3 i chute hanga zong i cingsak keu i khitulte puak kham maw. Ina nambat thumna ah i pumpi ah maw, hormone dat a tawm luat cianga zong i cingsak keu ina tua khit teh i khitul puak kham thei maw. Tua nambat thumna ahi a leh siavuante tawh kilak ding maw. Ina i tua khitul khi pen maw, nitak sima maw, kal nih sung hih ding maw, tua pen nitak sima i lup ma deuh a maw, i darkawng khat sungah tui a lum milmial maw, tua tengah minute 10 ta i khe diah ding. I khe tui tawh diah ding maw, tua i diahna hangin zong i mitte tampi tak na vaksak, i pumpi tungah a lum datte zong tampi tak paikhia maw, minute 10 sung diah ding. Tua ciangah tua i diah khit zawh teh i hul keu nading ei a ngial le dia om ding ina tua dia khat peuhpeuh maw, mainul khat peuhpeuh tawh hi dana zut mang lo, hi dana hul keu mang lo ding ina tua pen hi damtaka gentehnan. Ok. Hi dan dia hi le maw, hi dan mainul khat hi le hi ka khe bang hi le maw. Hi dana zut ding maw. Hi dana ci mang lo ding maw. Tua hi dana zut ding. Hi dana i hih keu khit zawh teh cream khat peuhpeuh maw, khitul khite cream zong om maw. Tua dante a om kei a le zong nang in a mainuh cream khat peuhpeuh tua khitul khi munah mede damdama nang zut dikdik ding maw. Tekin tua zawh teh hih reping maw, hih meh khawng, meh valte khawng mede kuanga i tun theih zel te dana mede tua pen nang tun ding e. Tua pen nang tua dana hi dana na khe tun dikdik ding. Tua na tun, tua repingte nang kheng a om, a om pat kei a leh tua tanga plastic zong kizang thei maw. Plastic khat peuhpeuh, plastic a siang hi leh hoih maw. A siang hi kei leh gulu thei i cianga plastic a siang khat peuhpeuh tawh nang tua na khe cream na nuih khit zawh teh tua pen tun sitset ding. Tua i tungah pen mawza tawh maw, mawza na zat khat peuhpeuh tua tawh tun ding maw. Tua mawza bulh sitset ding. Tua mawza i bulhna hangin pen bang hiam cih leh plastic te bangte mete a paikhiat loh nadinga a zut hi ve. Mawza tawh tun sitset ding maw. Tua tawh nang lum ding, zingsang ciang lakhia ding. Tua dana kal nih sung hih leh teh damdama mete tua a tam lela i khitul pen maw. Tua dana pongmana nitak sima kal nih na hih zawh teh banga le tua a pat lela teh damdama paikhia na ciang dang brush khawng pai zong maw damdama put ding e, damdama nawt ding, nawt vava lo ding maw. Tua dana hih dingin na a hang tua a pen tua na khitul bang, na khitul khi pen bangmah a tetta kei a le mete, tua nambat thumna mete i pumpi tunga kitangsam a hormone piahtana om ahih manin ah tua pen nang maw, i siavuante laka lak dingin ah tua dan aman a kisam dan vitamin tang ahi zong bang a kisam maw om pia thei ding ci maw. Tua ahih manin ah hih pen nitak sima kinga i mittui, i khe tui diahna hanga i khetulte bek hoih lo in ah i pumpi tunga a pudat teng khempeuh zong tampi tak lakkhiatsak ahih manin ah i lup simin mete minute 10 peuhmah i kei zong minute 5 ahi zong maw, i TV et kawm, i phone et kawm, i khe nuai ah darkawng khat tawh tui koih leng pen i khetul a dinga zong hoih, i pumpi tunga a pudat teng lah paikhia, tua sanga i mit a dinga lah hoih mah, hoih mahmah. Hi e, tua ka nuta vua ong gen pak hi ong e, ka nuta maw. Ina lungdam mahmah ei maw, ong etsakte tungah.